Үтүө күн буолуохтун күндү мааны хахам дьоно. Бу Волга бэрдүттэн бука барыгытыгар итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Тольятти куорат анныгар сылдьабын. Ол онно утары Жигули хайалара көстөллөр. Жигулевск диэн куорат баар иннэ. Волга былыргы аата түүрдүү аата Итил диэн. Итил. Туох да диэн ону быһаарыы биэрэр кыаҕым суох. Билигин даҕаны татаардар Итил диэн ааттыыллар. Бу иннинэ Казаҥҥа сылдьан кэллим. Казаҥҥа мин балай да элбэх киһини кытта көрсөн, кэпсэтэн-ипсэтэн олохторун-дьаһахтарын, билиҥҥи туруктарын кытта билсэн. Да иһин кыра да буоллар өйдөбүл киирэр инниккэ. Эн биир хайа баҕарар норуот туһунан киһи уһуннук ортотугар олордоххуна, чинчийэн сыныйан үөрэттэххинэ, кинигэттэн ааҕан иһин билбэккин, аҕыйах ырыынан билбэккин. Ол гынан баран онто иһин кыра уопсай өйдөбүллэр үөскүөхтэрин сөп. Татаардар 80 бырыһыаннара билигин куоракка олорор эбит. Инньэ гынан тыаларын сирэ олох мөлтөөбүт. Бу манна даҕаны Баһамаара уобалаһыгар тыа хаһаайыстыбата эмиэ олох мөлтөх. Барыта бааһынанан ыһыынан үүннэринэн баран хаалбыттар. Сылгы диэн суох, бараан диэн суох, ынах сүөһү диэн эмиэ сүрдээх аҕыйах улахан тэрилтэлэргэ баар чааһынай дьоҥҥо олох суох эбит. Бэҕэһээ биир бөһүөлэккэ бара сылдьыбытым. Ону олохтоох дьону кытта көрсөн эмиэ кэпсэтэн. Инньэ гынан буоллаҕына дэриэбинэлэр иһин кураанахсыйан хаалбыттар. Хата узбектар игин иһин сүөһү тута сатыыллар эбит. Кэлии дьон бараан тута сатыыллар эбит. Сир былдьаһыга туох даҕаны государствота чааһынайдарга көмө оҥоһуллубат эбит. Ол иһин барыта улахан тэрилтэнэн баран улахан тэрилтэлэр дьон паайын атылаһан ыланнар сирдэрин иҥин түҥэппиттэрин атылаһан ыланнар оннук бөдөҥсүтүү күүскэ бара турар. Ол биллэн туран дьон ис туругар үрдэ улаханнык охсор, дьон айылҕата тэйэн хаалар. Казаҥҥа ипподромҥа сырыттым, үрдэ үчүгэй сүүрүк аттардаахтар, үрдэ улахан көньүүһүнэлээхтэр. Сорох конюшняҕа бассейннаах эҥин баар эбит. Улахан сүүрүүлэр буолаллар эбит. Арабтарга иһин тиийэн сүүрдэр сылгылара бааллар. Аны биллэн туран улахан көҥүлүнэн игин мээнэ ыллыҥ даҕаны кыайан тиийэ сылдьыбаккын. Ол аата тоҕо этэбин диэ, тоҕо диэтэххэ ити көннөрү боростуой норуоттан ити тэйиччи Сылгы иитиитэ ат үрдүгэр олорон куту-сүрү уһугуннарыы игин өттө оло бүтүннүү хаалбыт. Бэйэм атастарбын, доҕотторбун оттон алтыһар дьоммун кытта тэҥҥэ сылдьар дьоммун кытта санаабын үллэстэммин хас да киһи сир-уот ылан билигин Сылгы тутуохтарын баҕараллар, саха сылгытын тутуох баҕарар игин дьон бааллар. Ол оттон бэйэлэрин туруктарын туһугар, бэйэлэрин сүрдэрин көтөҕөллөрүн туһугар туһалаах буолуо диэн эн дьон өйдөөн эрэр. Манна биллэн туран айылҕата сүрдээх ымнаҕас, биһиэнин курдук буолбата биир-икки күн түөрдэнчэ градус буола сылдьыбыт бу кыһын. Үрдээх тымныы кыһын буолан ааста дииллэр. Бу көрөргө курдук от-мас улаханнык көҕөрө илик. Ньургуһун баар этэ бээһэ хайаҕа тахха сырыттахха фиолетовай дьүһүннээх. Рафаэль Бедертинов диэн тенгрианствоны үөрэтэр биир бэйэтэ эмиэ туспа көрүүлээх Бэйэтэ туспа майгылаах-игиллээх, бэрт дьикти киһини кытта көрсөн, эмиэ күн аҥарын быһа бииргэ сылдьан, сирин-уотун көрөн алтыһан аастым. Кинигэлэрин бэлэхтээтэ. Кинигэлэрин эрдэ көрбүтүм, билэбин кинини. Мин балайда үөрэппитим. Ону бу биһи түүр омуктар тоҕо наар кыайтарар ааттаахпытый? Наар кини холобура былыр-былыргаттан диэхэ дуу, тоҕо сыллартан быһа түүрдэр күүстээхтэрин туһунан, кыахтаахтарын туһунан суруйан баран кэнники кэлэн Төһө да бэйэтэ майгыта иһигилитин уларыппатаҕын иһин, бэйэтэ Бакуга төрөөбүт-үөскээбит киһи үрдээх өһөс майгылаах, иннин биэрбэт, бэйэтэ туспа көрүүлээх киһи. Ол да гыннар кэлин кэлэн баран өйдөөбүт дьэ бу улахан туһа таххыбат эбит, маннык үлэлээммит хамсааммыт диэн Кытайы үөрэппит, Кытай тоҕо маннык кыаҕырда диэн. Тоҕо диэтэххэ биһи бу билиибитин-көрүүбүтүн ыла-ыла ону туһанан бэйэбит буоллаҕына ото кини түүрдэр этэр буоллаҕа дии сүнньүнэн, уопсайынан. Онно буоллаҕына кини этэр ол биһи наһаа сэргиһитигин буоламмыт анитар курдук истиэби кэрийэ сылдьаммыт ил-эйэ олохтооммут наар ону охсуһар, кыргыһар аакка сылдьыбыппыт диэн. Аны кырдьык хайдах эрэ кини инник кэпсээн киирэн бардаҕына били Алампалаах Баку куоракка бара сылдьыбыттарын өйдөөн кэлэбин. Түүр омук сиэһигэр. Аны тылбыт төһө даҕаны биирин иһин майгыбыт сигилибит атын эбит диэн эппиттэрин эппит этиилэрин хайдах эрэ ой дуораана гынан кулгаахпар истэбин. Чахчыта биһи кырдьык аҥардас түүр эрэ диэн буолбакка, үрдээ дириҥ силистээх-мутуктаах, дириҥ көрүүлээх омукпут дуу диэн сороҕор санаа тиийэн кэлэр. Сороҕор буоллаҕына эмиэ ити көннөрү судургу соҕус дьоммут бэрт былдьаһан игиннээн аҕыйах бэйэбит аҕыс аҥа арахсаммыт Тоҕус аҥы тус-туспа итэҕэллэнэммит, көрүүлэнэммит сылдьабыт диэн эмиэ даҕаны киһи сонньуйан ылар. Ол гынан баран оттон баары баарынан буоллаҕа дии. Саха омук диэн билигин бүтэһи биир төрүт омуктарын саамай элбэх ахсааннааҕын ахсааннааҕа аатыран Аан дойдуга хатырыыр буоллаҕа дии, төһө даҕаны то 500 тыһыынча буолларбыт, онтон элбэх ахсааннаах төрүт омук диэн суох бу Сибиир үрдүнэн диэн буолар. Уонна оттон дойдубут киэҥинэн, сирбит-уоппут улаханынан, сирбит-дойдубут уратытынан, билиибит-көрүүбүт дириҥинэн, Өксөкүлээх эппитин курдук бэйэбитигэр сөбө суох улахан итэҕэллээх Бэйэбитигэр сөбө суох улахан тыллаах, өстөөх дьон буоламмыт бу 21 үйэҕэ тиийэн кэллэхпит. Онтон салгыы хайдах буоларбыт, тугу тутуһарбыт, кими батыһарбыт, ол биллэн туран бэйэбититтэн тутулуктаах. Онон бу сылдьаммын дойдум сонунун тиһигин быспакка истэ сылдьабын, ватсап баар буолан. Ютуб баар буолан Анатолий Чемчеевы наһаа сэргээн истэбин. Биһи бэйэбит дириҥ билиилээх-көрүүлээх, бэйэтэ туспа суоллаах-иистээх дьоммут-сэргэбит дьиҥинэн элбэх, суох буолбатах. Биллэн туран, араас-араас майгылаах буолуохпут, тус-туспа көрүүлээх буолуохпут. Ону буоллаҕына мин ити Безертиновы кытта көрсөн бараммын наһаа дьикти өйдөбүлгэ кэллим. Академическай билии диэн баар эбит. Урут билэрим билэр гынан баран дьэ бу билигин саҥа үчүгэй дириҥэтин өйдөөтүм. Ол аата дьэ кинигэҕэ суруллубут, итиннээбит, оннук буолар, маннык буолар диэн. Ол билиинэн киһи баран хааллаҕына Ол Безертинов кыйаханар, миигин ытыктаабаттар, мин билиилэрбин улаханнык сыаналаабаттар, билигин билии сыаналаммат кэмэ кэллэ диэн. Ону буоллаҕына мин дьиктиргии көрөбүн, сорох дьон олор дьон батыһа сылдьан истэр, туһанар буоллаҕына. Билин академическай билии оттон интернети арыйдын даҕаны ол аата тоҥ билии диэн. Интернети арыйдын даҕаны ханна баҕарар баар буоллаҕа дии. Онтон бэйэтиттэн биэрэр билиилэрэ диэн. Олоро мин ити Анатолий Чемчоев иһиттэхпинэ олох бэйэтэ билбитин-көрбүтүн, бу уһун унньуктаах айан бүтүн олох билиитэ-көрүүтэ түмүллүбүтүн, кэпсиирин хайдах этинэн-хаанынан тиэрдэрин уонна таһахалыы саҥарар буолан олох чугастык эппэр-ииммэр киирэн ылынабын. Манна көтөн кэлэрбэр Петр Наумовы кытта айаннаан кэлбитим эмиэ биир үрдэ дьикти, бэйэтэ туспа көрүүлээх, туспа майгылаах, игилилээх киһи. Эмиэ наһаа элбэх билиилээх-көрүүлээх. Урут Тирэх Уйбаан баарына кинилиин наһаа алтыһар этим. Кини кэпсиирин истэрбин сөбүлүүр этим. Тоҕо диэтэххэ эмиэ айылҕаттан ылан этитэр, бэйэтэ туспа ол кинигэттэн аахпытын игин буолбакка олохтон билбитин. Аны биир дьикти эмиэ көстүү баар. Бу кэнники кэмнэргэ бу үөрэх өттүнэн саха билиитин арыйыы балай даҕаны элбээн эрэр. Манна ватсабынан Константин Константинович диэн киһи хуруй кэпсээбит. Эфиргэ таххыбытын устан бараннар ыыппыттарын иһиттим. Ону ити атыыр сүөһү этэ Ол оҕус таһаҕа игин диэн былыргы да дьон куттанан хаараан соччо чугаһаабат дириҥ билиилэрин наука арыйыан сөп эбит. Иннэ туох ханнык эттиктэр баалларын, ханнык элеменнэр баалларын, киһиэхэ туох туһалааҕын игин. Ол гынан баран оттон Син биир итини барытын эппиппит иһин киһи майгыта иһигилитэ, киһи ис туруга диэн бастакы миэстэҕэ турар дии саныыбын. Холобура ити биир эмитэ олох барытыттан туһалыыр диэн ол онно баар элэмиэннэри иһиэтиҥ даҕаны эн йоду ылаҥҥын ыймахтаатын даҕаны тестостероҥҥун элбэттин даҕаны ханнык эрэ ол эми иһэҥҥин дуу, добавканы иһэҥҥин дуу өрө көрөн кэбиһэриҥ эбитэ буоллар, бука арааһата айылҕа кистэлэҥэ диэн суох буолуо этэ. Аны айылҕа кистэлэҥэ диэн дьэ бу саамай төрдө, силиһэ Дириҥэ киһи ис туругар, киһи майгытыгар иһигилитиэ сырыттаҕа дии. Эн хайдах ылынаргыттан. Бэйэ ол дэриэбинэҕэ бара сылдьан биир эмчит киһини кытта көрүстүм. Биэхтэрэ пыырыы буолан сүнньэ олох туран хаалбыт, кыайан хамсаабат. Бэйэтэ буоллаҕына киһи быһыытынан наһаа үчүгэй гынан баран алыс өһөс майгылаах эбит. Онто биэхтэрэ ыарыыта диэн өһөс дьон ыарыыта. Эттим да этириэс, саҥардым да аһаҕас, туттум да торуоска диэтэххинэ инник олох хамсаабаккына хам тутан кэбиһэр. Ону өйдөөн киһи сымнаан, бу киһи буоллаҕына оҕо сылдьан ийэтигэр өһөспүт. Түөрт уолтан Биир уол боксалаһа дьон өлөн хаалбыт, биир уол хаайыыга тиийэн өлбүт, биир уол дьэ ускул-тэскил соҕус сылдьар эбит, кини буоллаҕына саамай тутаах киһилэрэ. Хата санаан да көрдөххө бу дьахтарга инник улахан тургутуу бэйэтэ кытаанах буоллаҕына эмиэ кэлэр. Ону буоллаҕына дьэ кини ол кытаанах ийэтигэр өсөһөн мин көрдөхпүнэ киниэхэттэн эбэтин эһэтин иитиитин дьайыыта баар быһыылаах ол иһин арый даҕаны сымнаҕас киһилии сүрэҕэ аһаҕас хаайыы киһитэ буолбатах эйиэн эрдэ өлөн хаалбатах Ол гынан баран буоллаҕына били ийэтигэр өсөһөн ийэтигэр төттөрүлэһэн олохторун устатын тухары ийэтэ тоҕуон түрдүөр да ханнык да барбыт. Инньэ диэн өйдөөтүм мин. Онуоха дылы дьэ бу киһи сааһырыар дылы наар ийэтин кытта ийэтигэр утарылаһан ийэтин кытта күрэстэһэн диэххэ дуу олоҕун оннук атаарбыт эдэр сааһын орто сааһын билигин балайда сааһырбыт 60 таххыбыт ийэтэ иһэн хас да сыллааҕыта барбыт ону билигин арыйда һымнаан хайдах эрэ аны бу киһи буоллаҕына икки кыыстаах. Икки кыыс сиэннээх, күтүөттэрэ тэйиччи оҕус сылдьаллар, наар инник дьахтар аймах тулалыыр. Тоҕо диэтэххэ ол аата дьахтар аймах туһугар кинини сыһыта-сымната сатыыллар. Онтугатын ылыммат. Тэтим инник түмүк оҥорон биспэппин ити туох быстах көрбүппүн этэбин, ол гынан барантан араас Иэмэ-дьаама эмиэ элбэх буоллаҕа дии, аныгылыы эттэххэ нюанса диэн. Ону сүнньүнэн буоллаҕына ити курдук мин көрдөхпүнэ. Уопсайынан дьоҥҥо көмөлөһөргө бу айылҕаҕа үлэлииргэ түмүк оҥорон кэбиһэр диэн сүрдээх улахан охсуулаах. Ээ, маннык эбит диэн баран быһаччы этэн кэбиһэр буоллаххына уонна инниттэн-кэнниттэн үөрэтэ сатаабат буоллаххына, биирдэ көрөн баран ону итэҕэйэн кэбиһэр буоллаххына, оччо улахана табыллыбат. Эн эппиттэрин истэн, айылҕа этэрин истэн, итэҕэйэн, ол гынан баран атын өттүн эмиэ анааран көрөн, дьон этэрин истэн, дьон этэрин ылынан, бу дьон сааһырар кэмигэр 60-ун ааһыыта өйө-санаата наһаа дьиппинийэн хаалар, мастыйан, муостуйан хаалар. Ону кыайан уйбакка кырдьыы диэн кэлэр. Онтон оҕолуу хайдах эрэ аһаҕас ылынымтыа буоллахха оччотугар киһи бу быдан имигэстик, быдан холкутук, этэ-сиинэ имигэс буолар. Онтон хара күүһүнэн эмиэ киһи уһуннук олорор, сабыллан хаалбыт дьон, кытаанах дьон ити эмээхин эттим дии, 94 тиийбит. Ол гынан баран кини ол 94 тиийэр дылы наар дьэ ол оҕолорун аһыыта, баар уолуттан астыммат буолуута, наар муҥатыйыы, наар хараастыы. Ол биллэн туран сүрэх сабыылаах оннук төһө да уһуннук олордоххо олох аныгылыы эттэххэ олох хаачыстыбата диэн сүрдээх мөлтөх буолар буолла дии. Били Тоҕо миигин бу ылбаттар, умнан кэбистилэр дуу диэн наһаа эрэйдээх кыһалҕалаах олоҕу олорон баран муҥатыйа кырдьаҕастар баар буолааччылар. Ол туох даҕаны биллэн туран үчүгэйэ суох. Оо дьэ барбыт киһи хайдах эмэ гынан бу эрэйтэн босхоломмут киһи диэн Оннук. Онтон аһаҕас сүрэхтээх сырыттаххына, үөрэ-көтө сырыттаххына, дьону кытта алтыһан тэбис-тэҥҥэ бу күлүмүрдүүр үрүҥ күнү көрөн уруйдаан-айхаллаан, аан ийэ дойду арылы маҥан халлаан, күлүмүрдүүр күөх халлаан, көй салгын, бу үтүө-мааны эбэлэр, айгыр-силик айылҕа, ону тэҥэ дьон-сэргэ Бу чыычаах ырыата, саас кэлиитэ, ньургуһун таххыыта, кус билигин кынатын тыаһа булчут барахсан дьэ онно сэргэхсийэн уҥа-хаҥас көрүтэлиир уоттаах хараҕынан айылҕатын уһуктаҕастык тобулута көрүтэлиир, уһун кыһыны быһа улугуран баран наар санаа баттыга буолан саппаҕыран баран уһуктар кэмэ. Сандал ааспыт салаллан кэллэ. Билигин оттон дойдубутугар хаар түһэ турар, ол гынан баран кэлэр кэлиэҕэ билигин аҕыйах хонугунан тигинэтэн сылыйан баар баарын биллэриэҕэ. Онно дьэ дьиэҕэ хаайтаран хаалбакка айылҕаҕа таххан кулунчук кистээтин, сылгы сүүрэн битигинэттин, ынах маҥыраатын, оҕус айаатаатын, түптэ сыта дыргыйдын. Бэйэ-бэйэҕэ. Бэйэ айылҕатыгар көрөн-истэн, киэҥ эйгэҕэ тахха-тахха билигин суол аһаҕас, аартык аһаҕас. Киһи төһө баҕарар астына дуоһуйа олорор кэмэ. Үлэлээн-хамсаан, булан-талан, үүрэн-көтөн, кэлэн-баран, кэпсэтэн-ипсэтэн. Онно дьэ айылҕа барахсан күүс-күдэх биэрэ турдун, үөрүү-көтүү үксүү турдун, Санаа көтөҕүллэн истин, төһө даҕаны атын-атын көрүүлээх буолларбыт, дойдубут туһа диэн, дьоммут туһа диэн билэр билиибитин, көрө көрүүбүтүн үллэстэ, атастаһа, бэрсэ туруоххайын. Барҕа махтал буоллун, этэҥҥэ сылдьыҥ.